Hello guys, jotono no sari kaham hingke tau hingke sengani mabai kini bazaro tangi tongo tini ma muya sana musung tongha marke no kundru puriwe andru khaye hingke hani bagi mabai kini bazaro thalai mani mo hingke to sini bazar lama ya do omo kang hingke sini nok ni lama si mane nok nongkor phaimani lama ta hingke oro ang ani mano video khlai nai bo tam hinisa bwri sitra rok no tam khai video khlai tongo so ri rok bal khlaijak hini bo bini ri rok bal khlai tongo hingke singni ko sini para ni lama o siko omo hingke bolong wngtongmai kha saf sutra khlaijak ya mane tam bolong onek no bolong wngoi tongkha mo buiu kristi khainai rok jephru kai o aborok rok se saf wngmai sinai hingke thalai tongo chwng ma bai kini gari dama mano maya saimaya ko hingke eko bokhai tori nai rok bal khai kanui tongo hingke ani totra rok baso hamya kongrai ni bagui hingke thalai tongo tabuk buma bwsa muya sana muchungo hinui mano hindi hinui koimang hingke eko selaimani tam rok tongkha ni buku rok hingke tabuk hingke chwng thalai tongo gari no hanaimani gari kwchwk kwrui hingke eko tabuk hingke gari kwrui buma bwsa himlai thanglai tongo hingke mwnilaijak ta hai hinui buma bwsa solai hinui mwniilai tongo chwng lama o kepan kwrui chwng buma bwsa gari bo kwrui kisa charta rok ko hingke gari rok maya wngmano hadi kutam wronglai tongkha gari maya no himui ma thalainai tang hingke gari nasingui tongkha onek no hor wngnai haini bagui himui thalaikha hingke nani ma nasig nasig mwngui tongo hingke tabuk muchungtw chwng sogui ako ordek lama o siko himui thanani hingke kuchu somoi no gari bai hingke 2-3 minute rok haino sogui o 2-3 minute 4 minute eko amtui 5 minute rok haino sogui o bazar gana no sini gasuk sinangya 5 minute rok nangya 2 minute 3 minute rok haino sogui tongoi o taphano tini to gari kwrui hingke ma himlaikha ta onek no himui thango tabuk bo sogui ako adi nog nani se selajaknai eko chwng tabuk sogui ako ta khe bazar gana o sokpaikha eko gari rok malaikha tabuk khe bazar gana o sokpaikha hingke ang to bazar o tam bai phunuk manglak lasiu video rok khlai manglak borok kwbangma hansi saring ni jora buimmtwng painani bagui borok onek no ongkhor o hingke phunugui maliya tabuk khe hingke chwng pai agoi kiphilui tongkha bazar ni kunu ang vlog khlai maliya aro lasimani guni bui log nasing tongya diba hingke sini yang orogo ta amchwk town ni hai yapli mane bising basang jaga ni elaka rogo hingke video rok shoot khlainani onek no lasimai siyango log nasingjago haini bagui khlailiya tabuk hingke chwng kiphilui tongkha tak pai phuru ka hingke tom tom mani rika hingke eko aro tok bahan painai honaimani pailiya pathakliya ta hingke tabuk hingke eko chwng thangui tongo hingke nogo tangsugui khe phunuknai guys nog no tam paitoo haibano kom se paitoo do muya sana muchung hinui muya simi se paitoo hingke taphano kundro bui bo mangkha kam chungno tei sini hati hingke nog no tobo nogo thangui phunukjak nini tam paikhe eko mokhai kundro bui mo se mothasa 20 taka bo do town o wngkha hingke town rogo wngkha 10 taka keji mantongo ulte sinoro sida eko muya chuni paitoo kha mo kha hingke tamsika omono aro kunu wngkok kwrui sudi kiting bottle hai mang simi eko mo kaisa paitoo kha omo kaisa 50 taka amo kaisa 30 taka mahike paitoo kha hingke eko aro bithi rok tongo hingke eko moso kisa paitoo mani hingke mairum hingke tangui pai hinui phano nog chwngmano karon twi koyek din watui onek no phai tongo haini bagui mai rok lamui maliya hingke mairum paima chakha bazar ni mairum paima chakha gani bagui mairum paima tukha mairum bo kwrui bwla hingke haini bagui paima tukha hingke ang tam chajaknai manui khe to tongo ani eko tiffin paitoo mani ta hingke ang tini ekta mane tam haikhe mane omo chanachor paijak tongma chai naikhe tei eko chanachor bai puri sobji no chamani onek no thogo hingke eko ari chainani guys norog bo thokjago ang maar khe thokjago chanachor bai ongko puri sobji no chawui naidi hingke ani bo chanachor bai kisa kothokjak bwla hingke eko aro khe ang chai tongo tiffin chai tongo bazar ni paitoo mani hingke tang hingke video onek no logoi thangchnai do haini bagui ang kisa omo haikhe rika hingke eko naidi chawo chamang taphone paiyakho hingke o puri bo onek no kwar do 20 taka phano onek no kwar mano kotor mano ta haini bagui robo rwjao hingke haini bagui chawui bo aram nango mui rok sobji rok bo thogo hingke haini bagui chanachor bo packet khai rok khlaijak bwla hingke chai tongo ta chawo omo chabaikha hingke
maimi songnai rokhaito phunuk manglak tang hinkhe video rok khlai manglak bwla maimi songna nango hinkhe asuk video chagui tong ya hinkhe tei sini maimi songmani nogo current rok bo asuk ongjak mane current tongo haibano tamjani wngkhe tar khamui current chungya haini bagui aro video rok khlai manglak ang waisa no norok bai mai chanani time ba mai chanani somoi o malai sinai tangoi hinkhe eko potol ang kisphano hamjaknai potol no tamjani kwrak kwrak songui tongui tamjani kwrak kwrak haino chugo potol maar kheno kwrak kwrak ani bagui ang bono thukjakya hinkhe ma bai koksai tongo fan kisa riri gari hinui hinkhe oro khe ang tangui ongo ma khlaikya boyas over ma khlaikya karon fan kur kur wngtongo hinkhe oneng tungflammani bunui omo chabaikha hinkhe maimi songbaikha hinkhe ang tukunai hinkhe haini bagui norok bai waisa no mai chamani mui songui mai chamani time bo malai sinai karon ang tabuk maimi songno onek besto nok rok line khebene kereng kereng wngui tongbaikha haini bagui omo chamani simi no ri sinaimani porikha hinkhe malai nai norok bai taisa eko taka tangkha gluik gluik khlai tai hinkhe pat pat baina nango horni 8ta 8:30 rok baizigoi tongkha nang khe sini oro to dati pat pat no chawi paio hinkhe eko chachabaikha hinkhe. A few moments later. Guys, hinkhe tabuk maimi mungui eko maimi songui akogoi pura kolomani tukui musui eko mai chanani asukha hinkhe muiya bai mai tans tonglarkha bukhuk ulak ulak khlai eko hinkhe angto muiya onek no hamjago ang muiyani confort sana tangkhe norok sabo sabo muiya chakha hinkhe muiyani bosok bisi hamjak comment khe sadi guys angkhe muiya bosok maar kheno hamjago hinkhe tabuk chai tongkha tabuk baiji tongo 10ta ni simi chanani bagui asukmani 10:30 jora ma bai kok salai tongkha hinkhe nogo bo kebo kwrui chwngani ma bai kunui no hinkhe ani dara bai ani yong wngkha hwnkhe borok hinkhe sini bara o ani nana thuya dai o jaga o bujon wngnai hinkhe aro ma kaam rok khlainani ma thango satpara khopjakba hinkhe chwng ma bai kunui hinkhe maimi songui agoi pura thik khlaiui achugui asam paari achugui chai tongkha hinkhe borok bo kebo nogo kwrui hinkhe chwngto sini nogo 4 jon chi ani baba to kwrui keha norok ani naithangjuk video rogo nainai di hinkhe muiya bosok tang tongshokha bukhuk ulak ulak khlaiui hinkhe mai chabaikha hinkhe no yakung yaksugui taisa thanda khlai achugui thunai guys hinkhe mai to belasi over khe chai sijaka muiya tongmani guni mai besi chajagui jagani kutung oyang tongkha mo mai chabaikha ang tei video se khlaimania hinkhe haini bagui jotono no hor kaham.